Najveće pitanje svih pitanja je znamo li mi uopšte gde živimo? To pitanje zvuči jednostavno, ali ako zaista zastanemo, ako za trenutak ućutimo, shvatit ćemo da odgovor uopšte nije jasan. Mi danas poznajemo površinu meseca bolje nego dubine sopstvenih okeana. Kažemo da smo merili zvezde na rubu galaksije, a još ne znamo šta pulsira u središtu naše zemlje. Gledamo nebo, ali ne vidimo. Osjećamo tlo pod nogama, ali ne znamo šta se krije ispod njega. Zar nije čudno da znamo koliko ima svetlosnih godina do Andromede, ali ne znamo tajne u sopstvenom dvorištu? Zemlja je zapravo tajna stara koliko i čovek koji o tome razmišlja. Mi je zovemo domom, ali koliko je zapravo poznajemo? Šta ako smo samo gosti? Privremeni putnici po površini jedne dublje, složenije stvarnosti. Možda upravo ispod sloja koji zovemo čvrsto tlo postoje svetovi svetliji od svega što smo ikada videli. A možda ono što vidimo iznad sebe uopšte nije beskraj, već ogledalo koje nas vraća unazad, kao eho, kao krug, kao torus. Upamtite ovu reč. Zanimljivo je da su stari narodi govorili o nečemu što je više od običnog tla, čvrste materije. Govorili su o središtu koje diše, o šupljini u kojoj svetlost nikada ne umire. Stari narodi nisu posmatrali zemlju samo kao kamen u svemiru, već kao živo biće sa srcem koje kuca i svetlošću koja pulsira iznutra. Primer toga imamo u mnogim mitovima i knjigama. U drevnim vedskim tekstovima poput Mahabhrate pominje se Patala, podzemni svet ispunjen sjajem u kojem obitavaju civilizacije koje ne poznaju mrak. Zatim tibetanski spisi govore o Agarti, kraljevstvu u središtu planete, mestu unutrašnjeg sunca čak, koje nikada ne zalazi. U nordijskim sagama stoji opis Yggdrasila ili drvo sveta, čiji koreni sežu duboko ispod površine, u Niflheim, u carstvo magle i večne energije. Čak i u starim grčkim i rimskim tekstovima Homer i Plinije stariji pominju šupljine kroz koje duša zemlje diše. Otvore iz kojih izbija toplotni dah kao dokaz života unutra. Dakle, za njih zemlja nije bila obična hladna kugla, već potpuno živo biće, slojevito, sa središtem koje diše i svetlošću koja nikada ne umire. Ali otkud uopšte ta ideja njima? Zašto bi uopšte stari narodi, preokupirani hranom i preživljavanjem, došli do tog zaključka, toliko čudnog i toliko ludog na prvi pogled? Kako su oni pre 1000 godina mogli znati da se ispod površine možda krije nešto više, kad nisu imali ni satelite, ni teleskope, ni instrumente? Verovatno zato što su gledali drugačije. Za njih svet nije bio samo ono što se vidi očima, već ono što se osjeća. Imali su mnogo višu intuiciju od nas. Mi smo je verovatno pogubili instrumentima. Oni su čitali zemlju kao što se čita knjiga, kroz znake, vibracije, toplotu, šum vetra, u pukotinama planina. Kada bi tlo podrhtavalo, nisu govorili o pukotinama u steni, već o disanju same planete. Kada bi vulkani progovorili, to nisu bile erupcije, već glasovi iz utrobe sveta. Oni su verovali da sve što postoji ima slojeve: nebo, čovek, duša, vreme. Pa zašto ne bi imala i zemlja? Logično razmišljanje, zar ne? Ako čovek ima srce koje kuca, zašto ne bi imala i planeta koja ga rađa? Možda ta ideja nije došla iz nauke, već iz sećanja, iz dubljeg znanja koje čovek nekada imao, a danas tek pokušava da razume. Međutim, imamo li mi danas ikakve naučne potvrde da su njihovi mitovi možda ukorenjeni u nekakvoj istini?
Možemo li izvan legendi i starih zapisa pronaći makar trag da ispod površine stvarno postoji nešto nepoznato, nešto što diše i nešto što govori? Zanimljivo je da se u modernom dobu pojavljuju tragovi koji makar simbolično odjekuju tim starim predanjima. Jedan od njih dolazi iz 20. veka, iz vremena kada su polarne oblasti još uvek bile nedovoljno istražene. Tamo je 1947. godine američki admiral Richard Byrd, čuveni, poveo ekspediciju još čuveniju, koja i dan danas budi radoznalost. Njegovi izveštaji pak, makar oni delovi koji su dospeli do javnosti, opisuju let, slušajte pažljivo, preko južnog pola, u kome se, prema njegovim rečima, igla kompasa počela okretati nasumično, kao da prostor u tom delu gubi orijentaciju. U tom trenutku, umesto beskrajne bele pustinje, ispod njega, tvrdio je, oči njegove počinju da viđaju pejzaž potpuno suprotan svemu što bi na polu moglo postojati, jer znamo da su uglovi sunčevih zraka toliko oštri da ne može biti toplo. Pojavljuju se reke koje sijaju pod nekom nepoznatom svetlošću i magličasti horizont iza koga je, kako piše, video grad izvan vremena. Zvanični izveštaji o misiji High Jump ili visoki skok, što je posebno ime zanimljivo za sebe, uglavnom govore o geografskoj ekspediciji i strateškim zadacima, ali deo njegovih privatnih zapisa ukazuju da je on čovek bio svedok nečega što nije mogao da zaboravi. Možda metafora, možda istina, ali njegova priča ostala je uklesana u istoriji kao svedočanstvo čoveka koji je video zemlju kako se otvara pred njim. I dok se njegove beleške pretvaraju u legendu, druga, možda još čudnija misterija pojavila se iznad naših glava. O čemu se radi? U vreme kada je čovečanstvo pokušavalo da upozna najbližeg suseda Mesec, nevezano za Apollo misiju, ja mislim da je ovo i osnovni razlog odlaska na Mesec, nikakvi hladni ratovi. Mnogo dublji razlog postoji za to i taj razlog leži u ovome. Tokom eksperimenata, jer oni su slali sonde i letelice još početkom 60. godina na Mesec, desilo se nešto što ni dan danas niko nije umeo do kraja da objasni i nekim čudom je iscurilo u javnost. Tokom eksperimenata sprovedenih 60. godina, kada su sonde i instrumenti udarali o površinu Meseca kako bi zabeležili seizmičke reakcije, dogodilo se nešto potpuno neočekivano. Mnogi su za to čuli, ali ajde da ga precizno opišemo i objasnimo. Umesto kratkog, prigušenog odjeka, kakav bi po svim logikama, jer znamo kako zvuči veliki kamen koji pada na zemlju, zvuk koji se odazvao bio je potpuno neočekivan. Kako su rekli sami iz nas, zvonio je kao zvono. Taj odjek trajao je 10 minuta. Neki zapisi navode i više od pola sata, a instrumenti su beležili vibracije kao da se nalaze na šupljoj ili slojevitoj strukturi, a ne na masivnom kamenom telu. Kako ovo objasniti? Verovatno postoje nekakvi teški načini kako da se izvučeš iz nečega što je prilično nelogično. Šta ima Mesec da zvoni uopšte? Najčudnije od svega je što se i danas, decenijama kasnije, ta pojava objašnjava vrlo oprezno. Zvanična objašnjenja govore o elastičnim stenama, o slojevima prašine i udarnim talasima, ali čak i NASA priznaje, reakcija Meseca na udar bila je potpuno neočekivana. Nije tajna da su mnogi u svojim internim izveštajima koristili izraze poput rezonantna struktura i unutrašnji slojevi šupljine. Kao da se u središtu Meseca nalazi nešto što ne bi smelo da postoji po teorijama, dakle neka vrsta rezonatora, rezonance, školjka koja odjekuje. Kao da iznutra odzvanja nekakvu svoju sopstvenu pesmu misterije o tome šta je ona zapravo. Zašto je taj deo istraživanja ostao gotovo zaboravljen? To je pitanje možda svih pitanja.
Zato što je jedan od najneobičnijih rezultata moderne astronomije jednostavno gurnut u stranu kao fusnota u istoriji. Zato što ruši predstavu o mrtvom kamenu koji kruži oko zemlje. Jer ako mesec zvoni, ako mesec odjekuje kao prazna sfera, onda on nije samo stena u svemiru, već nešto više, nešto poput materijalnog, velikog, makro instrumenta i struktura koju mi uopšte ne razumemo. Dakle, šta imamo? Stare narode iz zemlja, ispod nas koja diše, koja je živ organizam, imamo mesec koji zvoni i između svega toga nas koji tek počinjemo da sumnjamo da ono što zovemo prazninom možda uopšte nije nikada ni bilo prazno, već ispunjeno odjecima starog znanja, zaboravljenog, ali nikada ugašenog. Paralela sa tim je današnja nauka, čije jednačine ne rade. Upravo zato što jednačine ne rade, bilo je potrebno uvesti tamnu materiju i tamnu energiju kao nešto što mi ne vidimo, a definitivno mora postojati. Da li je to upravo ono što su intuitivno stari ljudi osjećali i ujedno Admiral Byrd doživeo? Vratit ćemo se naravno još na ovo, ali idemo sada da pomenemo sledeću fascinantnu stvar koja se opet uklapa u ovu ogromnu misteriju, a to je Nikola Tesla, koji je bio čovek za sebe. Govorio je da je ceo univerzum zasnovan, to već svi znamo, na frekvenciji, vibraciji i energiji. Frekvencija jednako rezonacija, jednako vibracija, jednako energija. U njegovom svetu takođe ništa nije bilo mrtvo. Svaka čestica, svaka iskra, svaka zvezda bila je deo iste melodije. Ako je mesec sposoban da odzvanja, ako planete vibriraju, to znači da one nisu samo tela u prostoru, već poput nekog simfonijskog orkestra. Tesla je tvrdio čak da postoji ključna frekvencija svake materije, ta nota koju kada pogodiš, materija počinje da peva, rezonuje, da se usklađuje, da otkriva svoj pravi oblik. On je verovao da kroz tu rezonancu može podići, preneti ili čak razložiti svaki oblik, od kamena do planete. I nije slučajno da su njegove najdublje misli vodile ka zemlji. U svojim eksperimentima govorio je da je sama planeta ogromni rezonator, da pulsira u ritmu koji se može izmeriti, shvatiti i iskoristiti. To je ta čuvena priča o slobodnoj energiji. Dakle, zasnovana je na tom starom viđenju još od drevnih vremena. Kako i zašto ostaje misterija. Jedini odgovor na to je intuicija, koju smo mi potpuno izgubili. Govorio je da postoji zvuk zemlje, frekvencija koju ako čovek nauči da čuje, može razumeti prirodu svega postojećeg. Za njega zemlja nije bila samo kugla, bila je takođe živo biće. Torus energije. Ponavljamo opet torus. Upamtite ovu reč. Kroz koji stalno protiče život, svetlost i informacija. S tim u vezi, sad već zvonjava meseca i ne zvuči tako čudno. Jer energije mogu da se odbijaju i vraćaju. Jer sve u svemiru kruži i diše u istom ritmu. Ako sve ima svoju frekvenciju, ako svaki atom ima svoj ton, onda je čitav svemir samo jedno veliko telo koje peva u tišini. Upravo zato danas pojavljuju se mnogi istraživači, fizičari, astrofizičari i drugi, filozofi, koji smatraju da je svemir jedna toroidna struktura ili vam čuvena slika kako izgleda magnetno polje. Magnetno polje je zapravo realnost. I sad se postavlja pitanje, ok, suluda je teorija, ako je sve magnetno polje, postoje li još neki pokazatelji da je magnetno polje uticalo na nekakvu promenu naših instrumenta ili bukvalno na fizičke zakone po kojima smo mi instrumente i pravili? Ne da ih ima, nego ih ima priličan broj. Ja ću navesti samo 4 ili 5 magnetnih anomalija. Južnoatlantska anomalija, pukotina u magnetnom štitu. Zabeležena od strane NASA, ESE i ostalih
oficijalnih institucija. Ovo je jedan od najpoznatijih i naučno potvrđenih fenomena. U tom regionu magnetno polje Zemlje mnogo naglije slabi nego bilo gde drugde. Sateliti koji prolaze iznad te oblasti ili avioni beleže crne ekrane, kvarove i resetovanja instrumenta. Čak su i astronauti u orbiti izveštavali o bljeskovima svetlosti, koje su doživljavali u očima, cosmic ray flashes, kada proleću iznad anomalije. NASA je ovo nazvala i slabom tačkom zemljinog magnetnog oklopa, šta god to značilo, slaba tačka zemljinog magnetnog oklopa. A ESA je izvestila da iz nje povremeno izlaze čestice koje ne bi trebalo da prolaze kroz magnetnu sferu. Sljedeća lokacija, misterija, Bermudski trougao. Kompas u Bermudskom trouglu često pokazuje pravi sever umjesto magnetnog. Iz kog razloga ne zna se. To se dešava na samo 2 mesta na planeti. Drugo je u Indijskom okeanu. Piloti su izveštavali da se igla okreće sama, da horizont savija, a brodski instrumenti gube koordinatni sistem kao da prostor nije stabilan. Neki istraživači smatraju da su to lokalne toroidne anomalije, zone gde se magnetni tok uvija, a prostorno-vremenska struktura mekša, što bi objasnilo čudne nastanke i preskakanje vremena, koje su svedoci pominjali. Suština je da i jaka magnetna anomalija, nestabilnost, u stanju je da utiče na fizički predvidive pojave koje mi doživljavamo. Čuvena Tunguska u Sibiru, šta se tu još dogodilo? Dakle, nakon čuvene eksplozije, instrumenti su decenijama nakon toga registrovali stalne anomalije magnetnog polja. Kompasi su pokazivali različite pravce na razmak od par metara. U središtu zone postoji magnetni vrtlog u kojem igla ne miruje. Neki ruski geofizičari su tvrdili da se u centru nalazi magnetna rupa, oblast gde linije polja poniru u zemlju kao da energija teče na niže. Da li sada shvatate da ova priča nosi mnogo dublji ton od onog koji se stiče na prvi utisak? Imamo sljedeće magnetne otoke, Grenland, kako u Sibiru, tako i na Grenlandu. Sovjetski piloti su tokom 1950-ih izveštavali o mestima gdje se avioni pomeraju bez ikakve kontrole kompasa, a horizont postaje nagnuta ravan. Zanimljivo. U nekim dnevnicima stoji opis da avion ulazi u maglu, a izlazi desetine kilometara dalje, bez ikakvog manevra. Kasnije se potvrdilo da postoje lokalne deformacije magnetnog toka, ali ne naravno i razlog. I kao posljednja, jako zanimljiva, auroralna zona i svetleći prstenovi nad polovima. Više puta smo registrovali auroralne prstenove, savršene kružne svetlosne strukture koje nastaju iznad polova, ali ne slede uobičajene tokove polarnog svetla. Pojavljuju se iznenada, formiraju krug i nestanu. Neki smatraju da su to energetski torusi ili vam vidljive manifestacije magnetnih linija koje se savijaju same u sebe. Dakle, toliko je dokumentovanih podataka da se može barem izraziti ozbiljna sumnja da je magnetno polje u stanju da iskrivi fizičku realnost do te mere da počinju da se događaju neverovatne magične stvari za naš um. Taj oblik torus nije samo matematički simbol, to je otkucaj univerzuma, oblik koji nalazimo svuda, u magnetnim poljima planeta, u ciklonima, u uraganima, u atomima i galaksijama, u spirali DNK i u obrascu sveta i u drevnim spisima koje ne možemo da objasnimo. Otkud? To je znak koji se ponavlja, kao potpis stvaranja. Zemlja ako zaista pulsira i diše, to čini upravo tako, kroz energetski tok koji ulazi na jednom polu, kruži kroz središte i vraća se kroz drugi. Taj nevidljivi tok, poznat u starim učenjima kao životni dah planete, možda je ono što stvara njeno magnetno polje, ono što održava život i ono što povezuje sve što raste, diše i živi. I možda upravo ta slika, ta rezonantna zemlja, čije magnetne linije kruže,
kroz polove, može objasniti još jednu ogromnu misteriju. Zašto se nepoznate letelice, čudna svetla i pojave koje zovemo vanzemaljcima najčešće beleže upravo u blizini polova, severnog ili južnog, pre svega Antarktika, jer se tu provodilo dosta vremena. Ako su polovi mesta gde energija ulazi i izlazi, gde se magnetne linije savijaju i prepliću, onda su to tačke u kojima je tkanje stvarnosti najkompleksnije. Kao niti koje se ukrštaju u sredini vrtloga, tamo gde se različite frekvencije mogu dotaći. U takvim zonama prostor postaje nestabilan i više nije stalan. Počinje da se menja, diša, pulsira, otvara se. I ono što živi u toj drugoj frekvenciji, u drugom sloju, možda na trenutak postaje vidljivo u našem. Jer ta svetla možda nisu brodovi svemira, već odjeci paralelnih realnosti, koje se na trenutak ukrštaju na tim specifičnim povoljnim lokacijama. Možda uopšte nisu došli od nekud, možda su uvek tu, ali ih ne vidimo dok magnetni tok ne poremeti ravnotežu. Kada se polje izvitoperi, kada linije torusa zatrepere, tada nastaje taj glič. Trenutak kada se dva sveta preklope, kao kad se dva radio talasa susretnu i stvore šum. Ovo bi objasnilo, ako je Zemlja Torus zapravo ima svoje slojeve i frekvencije, onda možda svaka civilizacija postoji u svom pojasu energije i tek kada se ti pojasevi ukrste, mi ih vidimo i oni vide nas. Nisu daleko, samo su na drugom talasu. Za ovo takođe postoji i potvrda. Zanimljivo je da se upravo takav trenutak, ta iznenadna promena realnosti, možda zaista i dogodila godine 46. kada je započeta američka vojna ekspedicija pod nazivom Operacija High Jump, naizgled rutinsko istraživanje. Na tom istraživanju poslata je čitava flota od više od 4000 ljudi, 13 brodova i desetine aviona na ledeni kontinent gde nema ničega. Zvanično cilj je bio kartografisanje. Ali zašto bi jedan kontinent leda zahtevao toliko vojsku, toliko aviona i toliko oružja? U zvaničnim dokumentima stoji da je misija naglo prekinuta, iako je trebala da traje 8 meseci. Okončana je već nakon nekoliko nedelja. U privatnim izjavama pojedinih članova ekspedicije kasnije su govorili o neobjašnjivim letećim objektima, koji su izranjali iz vode, naglo uzletali i nestajali neverovatnom brzinom. Ti diskovi, kako su ih opisivali, kretali su se bez buke, menjali pravac bez otpora i isparavali kao da ulaze u drugi sloj prostora. Sve ovo objašnjava nestvarnost. Dakle, sudar paralelnih realnosti. To objašnjava zašto nema zvuka, zašto nema materijalnih, fizičkih pravaca kretanja koji su očekivani. I objašnjava sve te čudne stvari. Ako se setimo Tesline rečenice da je sve u svemiru frekvencija i ako Zemlju posmatramo kao torus u kojem energija ulazi i izlazi kroz polove, onda su magnetni vrtlozi na Antarktiku savršena mesta gde se slojevi mogu preklopiti. U takvom trenutku, kada se rezonanca poremeti, prostor može pucati poput stakla, stvarajući prolaz između dimenzija. Admiral Byrd je po povratku u SAD, prema zapisima koji se pominju u njegovom dnevniku, upozorio, tu reč je iskoristio, da je Zemlja okružena snagom koja se može pokrenuti iz trenutka u trenutak. Njegove reči zvuče kao metafora, ali možda su bile upozorenje. Možda je video ne neprijatelje, već različitost, drugačiju stvarnost, civilizaciju koja deli isti prostor, rezonantnu frekvenciju. Ako su svetla nad polovima stvarno postojala, možda nisu leteći tanjiri iz dalekog svemira, već izvori iz drugih slojeva Zemlje. Refleksi sveta koji je uvek bio tu, ali ga ne vidimo, jer gledamo samo površinu. Sada dolazimo do još jednog čudnijeg događaja koji se konstantno ponavlja, a koji govori u prilog da sve oko nas i ovde, gde smo mi, je zapravo jedan torus, jedno veliko magnetno polje koje izvire
uvire i vrti se u krug. Zašto je sada ova informacija jako važna? Jer definitivno potvrđuje da ova teorija uopšte nije naivna kao što na prvi pogled deluje. To su signali koji dolaze ni iz čega. Dakle, signali koji dolaze ni iz čega. Nema nikakve logike, niti očekivanja da bi trebalo da se pojavi. Ili vam mora se pronaći odgovor zašto se pojavlja. Odgovor možda upravo leži u današnjoj priči o Torusu. Astronomske observatorije beleže ovakve signale s vremena na vreme i svaki put postavljaju isto pitanje. Kako iz pravca gde nema ničega, ni zvezda, ni prašine, ni meteora, ni asteroida, nema čak ni naznake materije, može doći impuls energije koji zasvetli jače od cele galaksije. Ovo nas uvodi u tu priču da ono što mi ne vidimo, što mi zovemo prazan prostor, može biti suština svega ili vam mnogo važnije za opstanak čitavog kosmosa od nas koji smo vidljivi. Ma koliko suludo zvučalo. To mesto matematički prazno, bez izvora, bez mase, šalje poruku. Kao da nešto izvan prostora i vremena samo na trenutak probudi, udahne i ponovo nestane. Ako prostor koji vidimo nije sve što postoji, ako su dimenzije povezane kao slojevi, talasi ili prstenovi, onda i ono što zovemo ništa je zapravo ogromna nevidljiva strana stvarnosti. Kao ton koji čujemo, ali ne vidimo. Kao eho u tunelu koji izgleda prazan, a ipak odjekuje. Možda su ti signali dokaz da postoji unutrašnji prostor svemira. Ili vam dimenzija koja se ne vidi svetlom, već pulsira kroz magnetne tokove, u kojima informacija putuje bez vidljive materije. I tu na samoj granici onoga što znamo i onoga što osjećamo, vraćamo se admiralu Byrdu. Njegov kompas koji gubi orijentaciju, kazaljke koje se okreću bez ikakvog pravila, možda nisu znak nekakve greške, već ulazak u drugačiji prostor koji se otkrio. Magnetno polje planete nije samo štit, očigledno. To je sve i svja naše realnosti, tkanje naše realnosti. Kada se ono poremeti i prostor može da promeni oblik, kao da se sama materija preklapa, slike se spajaju, a dimenzije prožimaju. Ako se promeni rezonanca, mora se promeniti i percepcija. Ono što je bilo led, postaje zelena dolina. Ono što je bilo tamno, postaje obasjano. Dakle, Admiral Byrd možda nije letao iznad novog sveta, već kroz prostor u kojem su slojevi naše planete, spoljašnji i unutrašnji, na trenutak postali jedno. Dakle, svemir može lako biti Torus. Postoji mnogo pokazatelja za to. Ako sve vibrira i kruži, onda i Zemlja može biti slojevita, ne po materiji, već po rezonanci. U krajnju ruku to bi moglo da objasni i veliki nedostatak mase koju matematičari pronalaze u svemiru. Veliki nedostatak mase jednako toroidni oblik materije, jer masa zapravo i ne postoji u centru. Na sve ovo što ste čuli, pazite, ovo nije ni početak. I naravno u nekim sledećim godinama ići ćemo još dublje, kako se sama tema bude širila. Ali toliko je pokazatelja čudnih da ova priča zaista nosi mnogo veliku energiju po meni. Ono što se dogodilo 2018. godine je posebno neverovatno i zapanjujuće. Dakle, na ledenom kontinentu, svi znamo kom, jedinom na južnom polu, gdje noć traje mesecima, a temperatura se spušta na ivicu postojanja. 2018. godine zabeleženo je nešto što prkosi svakom poznatom zakonu fizike i logike. Iznad Antarktika, u potpunoj tišini, iz dubine leda izbio je zrak čestica ultra visoke energije. Poput nevidljivog svetlosnog stuba koji kreće iz utrobe. Instrument koji ga je registrovao, ANITA, Antarktička impulsivna tranzistentna antena, ako vam to išta znači, koji je bio u stratosferi pod balonom visine 35 km, osluškivao je kosmičke zrake koji obično dolaze odozgo iz svemira.
instrument je uhvatio potpuno suprotno, iz zemlje. Umesto da u atmosferu ulaze sa neba, čestice su dolazile iz zemlje, kao da nešto iz dubine šalje poruku, impuls energije koji probija. Isprva svi su pomislili da je greška u instrumentima, logično, ali nakon više merenja pojavila su se dva odvojena događaja potpuno identična iz dva različita regiona Antarktika. Zvanično objašnjenje ni dan danas ne postoji. Da su čak i neutrini, duhovi svemira kako ih zovu, ne bi mogli zadržati toliko energiju. Neki su govorili o novoj fizici, o nepoznatim česticama koje dolaze iz drugog sloja stvarnosti. Drugi su nagađali da se ispod možda nalazi energetski rezonator, a ti su verovatno i najviše u pravu, nešto što proizvodi impulse nalik kosmičkim zracima. I za kraj, da bi ovako lepo zaspali, ide nešto potpuno iznenađujuće, gde ćete biti apsolutno šokirani. Da li ste znali da Zemlja ima takvih 12 glavnih energetskih čvorova? Dakle, to su mesta gde se magnetne linije ukrštaju u većoj meri. Veliki krug, Great Cycle. Svi čuveni misteriozni regioni leže tačno na tim tačkama. Bermudski trougao, Egipat, Himalaji, Antarktik, Rapa Nui i tako dalje. Ako Zemlja diše kao Torus, ovi vrtlozi su njeni plućni mehurići, ako tako možemo da kažemo. Mesto gde se svetlost i tama stvarno i nevidljivo dodiruju. Ima ih tačno 12. Da li vas taj broj 12 na nešto podsjeća? Da li je to jedan, što bi se rekli, jedan od brojeva? Pa da li je to tako? U Bibliji 12 plemena Izraela, 12 apostola, 12 vrata Novog Jerusalima. U grčkoj mitologiji 12 bogova sa Olimpa. U zoroastrizmu 12 znakova nebeskog kruga. U hinduizmu 12 aditi solarnih božanstava koje čuvaju univerzum. U budizmu 12 karika koje povezuje točak postojanja. U astrologiji 12 sazvežđa zodijaka koje oblikuju vreme i sudbinu. U islamu 12 imama kao stubovi božanske mudrosti. Ja i sad vi meni objasnite koje su šanse da je taj broj 12 uvek bio vezan za nešto što je suština. Ako promislimo dobro o današnjem videu, mi stižemo do zaključka da je magnetno polje i magnetni energetski čvorovi su suština iza ove naše materijalne stvarnosti. Zar nije zanimljivo da gde god pogledamo 12 označava puna vrata stvarnosti, 12 čvorišta? Ako Tesla kaže da je sve vibracija, a svete knjige tvrde da je u početku bila reč, možda su tih 12 čvorišta upravo 12 rezonantnih tonova stvaranja, 12 stubova svetlosti koji spajaju unutrašnji svet i nebo iznad nas, 12 vrata kroz koja se svetlost preliva iz jednog sloja stvarnosti u drugi. Pozdrav, dobri ljudi.